ai wa ama hairiba nungsinabada matam changmaniba mi amabu masak khangnanama honabada matam changmaniba hongdokpa khaktabu nungsiba kaubra mabu nungsiduna adom leibadi nungsiba natabra aina nungsijaba amabu aigi oijaba phangba masitabu nungsiba kaubra mabu nungsiduna adom leibadi nungsiba natabra magi ningjaba apamba pumnamapu thunghanba masibu nungsiba kaurabadi magi ningjaba apamba khudingmakki damakta ishwarda thauningjaba masina karino. Love is not attraction. Love is also about to find someone. Nungsina basi nang nasabu atopa kana amada thibani. Nangi apamba, nang chatning liba, nang tawning liba maong matawgumba myoiba ama nang myoiba amada thibani ba. Karigumba matamda nang na waraga China na mangon na phawba. Karigumba matamda nang na kaplaga thamoy na magin ba. Mitka mitchanare mana nangbu ubada khajik haipet nokpet tawragle aduga nungsinare ngasi ngai hak wari sanaragani haye ngai hak unaruragani aduga nungsinaraba koinaraba masigi nungsiba sibu karamba makhalgi nungsiba noba ai wa ama haiba nungsinabada matam changmaniba mi amabu masak khangnanama honabada matam changmaniba ngai hak khak wari sanaraga ngai hak khak unaruraga nungsiba natte इखोगी नुक्सिनारबा तुंगदा काइनारबा तुंगदा माइचा खांगलिबा मियोइसिंगी दमकता करिगुम्बा वाफम खरतंग थमजरमगेबा नंगा काइनारबा लापनारबा तुंगदा नंगु नतोम थंबिरमलगा अतोपा कना अमगा नुक्सिना खरगा अनौबा पुंसी अमा सेमखरबसु मियोइबा अदुना हलकपा ngaइरदुना अदुम लैगनी मसिगुम्बा नुक्सिबसे मसिगु असेंगबा नुक्सिबा कौबनेबा इखोगी हौजिकना हाक मिचानारगा हयेंग नाइ हाकु नरुरगा कोइनारदुना नुक्सिनारदुना तौरिबदो मधु नुक्सीबा नत्तेबा नुक्सीनाबदा मतम चंगी मी अमाबु मसक खंगनमा होनाबदा मतम चंगीबा थमोइदा तिनानामगी दमकता मतम चंगीबा ngaihak khak unaraga ngaihak khak wari sanaraga kaidonungda punsi chuppa leimnaba yagaba natteba ngaihak khak wari sanaraga miyoiba amabu magi thamoida kari khalli khande haibda punamak khangba ngamgadaba natteba mi amabu khangnanama honabada matam yamna changiba. So guys, thank you so much. I wari asibu yenggiri batabi bamyam si biduna dasna ai channel sa subscribe taw ko awram subscribe button aduna ko yo na free hoy bani na ko subscribe amam na ai punsida ahong ba kaya ma pubira kani lakadab matam da sum masigumba fazakhaba nusi wari kaya ma puduna lakpang ambo ijage thangra sa ai mathang video da matam adu phawgi da makta kaina si bye bye.